Imam Syafi'i geupeugah lom bak murid, "Hai murid lôn, jangan engkau runtuhkan titian yang telah aku bangun. Walaupun kamu telah mempunyai titian yang lebih bagus, karena aku yakin, siapa tahu kadang pada suatu ketika engkau membutuhkan titian yang telah aku bangun, walaupun itu telah usang." Meunyoe bahasa geutanyoe uroe nyoe meunoe, meunyoe kana buet creueh, biasa hana deuh buet langai, nyan kheun ureuëng tuha. Bék meunan tanyoe meuudeb. Hai para ureuëng-ureuëng nyang udeb lawét nyoe, hargailah nyang ka lheueh geupeuna lé nek teuh beurojéh. Hargailah nyang ka lheueh geupeuna lé ureuëng tuha-tuha awai. Bék óh watée tanyoe uroe nyoe ka mudah, péng ka le dalam gampông, tabeudôh geutanyoe tacok keuputosan di meulasah, tajak phok tutoe jameun nyang geupeugét ngon siaré padé. Geumeuripée-ripée péng ngon saboh-saboh boh manok, geupeugét tutoe ngat jeuet talewat, walaupun tutoe nyan uroe nyoe ka hana gét lé. Meunyoe uroe nyoe tanyoe kana péng droe, uroe nyoe gampông ka kaya, bék reuloh tutoe nyang kana. Meunyoe ka hebat raya, ci peugét tutoe laén. Karena geupeugah lé Imam Ghazali, lé Imam Syafi'i, tutoe nyang kana bah meunan keudeh, meunyoe na mampu peugét tutoe laén, silahkan. Pakon? Soe tuoh kadang bak saboh uroe, wahai aneuk meutuwah, tutoe kah peugét reuloh deungon takdir Allah, na tinggai tutoe trieng nyang pernah lôn peugét. Na tutoe nyang geupeugét ateueh halue. Na tutoe nyang geupeugét lé nek teuh jameun bak trieng geuikat-ikat untuk jeuet talingkue blah déh krueng. Uroe nyoe kana péng untuk tapeugét tutoe ayôn. Tutoe ayôn peugét laju, tutoe trieng teungku bék tajak reuloh. Pakon? Ureuëng jameun watée geupeugét tutoe trieng, ka lheueh geuseumike seb-seb, sehingga jeuet keu tutoe, karena panyang geuseumike, tutoe trieng nyan jeuet keu tutoe otomatis na remote control bak droe keudroe. Kiban cara? Nyoe krueng. Nyoe maksudnya nyoe krueng. Ha, nyoe binéh krueng, nyoe binéh krueng. Nyan ban geupeugét tutoe trieng. Le ié lam krueng, karena na geuikat, nyoe ka geuikat-ikat, nyoe ka geupalet-palet, trieng nyoe ka jeuet keu rakét, untuk geulingkeue blah noe, inoe na geupéh gunja, inoe na bak u, meusé inoe na bak u, ataupun na geupéh kayèe laén. Inoe geupakèk taloe geuikat keunoe, inoe geupakèk taloe geuikat keunoe, keundo bacut, hana geuikat keutat. Meunan siblah noe, watèe iék ié raya, manyang ié lam krueng, tutoe beudôh keudroe, man kana remote. Otomatis, pikiran ureuëng awai. Watèe ié ka itreun, nyan sama dengan tutoe nyan itreun lom. Meunyoe tutoe boton lewat le ié, lagèe keujadian baroesa musibah geubri lé Allah, tameudoa bak Allah Taala beugeubri keusabaran keupada syedara tanyoe nyang takeungon. Tutoe boton, watèe le ié, ipok tutoe, beureutoh, tutoe trieng ka iboh. Ureuëng neuk jak lom. Makanya tanyoe geuyue boh yum gob. Ha, dan bèk sabe-sabe geutanyoe peureulèe beutanyoe nyang beutôi. Han ék teungku tapeusaban pikeran ureuëng nyang na dalam dunia nyoe. Maka oleh karena nyan, keupada mandum geutanyoe, bèk lé tameudawa. Keusimpulan geutanyoe malam nyoe, bèk lé tameudawa ngon salah bacut-bacut sapat. Hancurnya Islam hari ini karena banyak pendapat, tetapi tidak ada yang menerima pendapat. Kehancuran yang terjadi bak geutanyoe ureuëng Islam uroe nyoe, geutanyoe tertinggal jauh daripada semua aturan yang ka lheueh geuterapkan lé Rasulullah. Geutanyoe teungku beda masa. Geutanyoe sambil lambat. Musoh Islam terlalu cepat melangkah ke depan. Geutanyoe sabe-sabe salah ide, geutanyoe sabe-sabe ketinggalan dalam langkah untuk melangkah. Barokon hana tajak-jak. Uroe nyoe teungoh tapike keu péng, igob ka iseumike keu corona. Igob ka iseumike kiban cara ipeuudeb corona, kiban cara ipeumaté corona. Itanyoe uroe nyoe, teumasok di Aceh, gadoh that mantong payah taseumike, kiban cara tabloe seutrop keu aneuk yatim, kiban cara tajak bi makanan keu ureuëng nyang teungoh dalam keuadaan morat-marit bak geumita raseuki. Igob hana jak pike lé keu breueh bu uroe nyoe. Peue teuma ka iseumike, kiban cara uroe nyoe peubloe breueh bu. Gob ka leupah bak ekonomi. Itanyoe uroe nyoe mantong sedang mengatur strategi. Hai gob ngon geutanyoe. Nyoe bèk salah-salah, nyoe ureuëng droe, nyoe generasi awak, nyoe generasi dudoe. Ci pike adoe beutép, bèk lalè. Masa panyang mantong, bak adat geutanyoe na peue tapeubuet. Ci duek beupah, beuna program, geutanyoe taduek inoe. Walaupun ujong teungoh hana meuho woe, tanyoe akan berpisah saboh-saboh taho. Tetapi ingat, Kita punya kekuatan. Kita para pemuda, geutanyoe para pelajar, dan mandum aneuk muda, coba satukan satu misi. Peue treuk nyang payah tapeubuet untuk kemenangan ekonomi bagi aneuk yatim nyang na dalam gampông geutanyoe. Bék sampai geutanyoe terancam dengan ayat Allah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin," nyang ayat nyan tiep malam tadeungoe óh watée tajak seumayang tarawih. Jangan dijadikan dirimu sebagai pengkhianat dalam agama Allah. Soe pengkhianat? Ureuëng hana sayang keu aneuk yatim. Uroe raya padum uroe treuk, mak meugang teungku 3 minggu treuk, aneuk yatim nyoe ka na eungkot sie peugolom. Di antara péng nyang leubeh bak plot keu acara nyoe, ci seumike siat aneuk muda meutuwah, PR kujok keu awak kah malam nyoe. Aneuk yatim dalam keumukiman nyoe, ka tanggong sie sikilo saboh. Ka seuôt, nyang bék ka peugah droe keu yatim piatu. Kucok keu aneuk lôn lam nyoe, peugah kaka barô. Hai, nyoe dum noe ramé ka pike sikilo sapo sie keu aneuk yatim. Ka kheun yue lé ék nyang peuleumah cara, nyang sép péng inoe kujok. Mampu watang ka pike lawak kah lôn gasien. Kaya lôn nyan, mampéng kusagai tan. 70 droe aneuk yatim ipak dayah meusidroe hana woe. Tiep seupôt buka puasa sajan lôn. Putra kubi, peue nyang na mudah, nyan na ié kulah ngon nyang buka. Nyang pokok jih lôn ék kosong lap ih. Air kulah rasanya air madu. Kuteungoh peulaku. Katem? Hai, ka teuôt ju bagah-bagah, meunyo teukeudi kon, meunyo teukeudi hana berarti hana jadi acara, kukira awak kah nyoe gagal program. Manusia gagal produk awak kah. Tem. Ha, meunyo tem cok péng inoe. Pat cok biya? Ipat. Ha, bak ureuëng meujilbab-jilbab nyan, tho, nyan ma kah? Lakée péng 10.000 sapo bak ma kah geubi. Kiban geubi keu aneuk geuh. Ipat ureuëng lam meuseujid. Ipat abang-abang tanyoe i luwa. Bang, neukeubah péng 10.000 sapo nyang bék neupeugah hana. 3 minggu watée. Ék na péng 10.000 sapo 3 minggu watée? Nah, meunyo hana bék lé kaduek inoe gampông, kajeuet kacok cangkôi kaduek lam peujerat. Peue ureuëng 10.000 péng dan sajan keumeupue jam dah. Pat yum teuh 10.000 péng hana sajan teuh. Meunyo hana sajan jak mutang siat. Dub noe ramé ureuëng, padum droe cuma sagai aneuk yatim. Hana kujak jok leubeh. Ilôn tu, nyoe kali nyoe 50 droe aneuk yatim pih kubloe bajée barô. Ka lheueh kukira 45 juta habéh péng. Malam nyoe, meusiribée gohlom na, pih gohlom susah ku. Malam uroe raya, aneuk miet yatim tinggai bak dayah lôn, awak kah na yatim lam kawan nyoe, seutôt lôn lé. Aku bloe bajée uroe raya. Trok bak bajée uroe raya tatanggong. Pane péng? Na hamba Allah. Allah Taala kaya, tugaih geutanyoe tapeubuet sagai. Na pikeran bak geutanyoe ci pakék bacut, ci jak jok eungkot sie keu aneuk yatim. Wahai ureuëng tuha gampông, neutulông jok péng 10.000 sapo. Awak kah tugaih jak peusapat breueh lam gampông. Bék teungku gob, teungku kah. Bék ka eu tulông, gurée nyoe. Aku bi peurintah. Bék bak surah kitab hayeue raya, ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Bak ka surah bak safari hebat. Nyoe malam nyoe lôn surah keu kah. Bak ka peugah bak ureuëng gampông nyang hana tasayang keu aneuk yatim. Tanyoe geupeuduek lam nuraka wailun di Allah. Ma awak kah bak ka duek? Ka inan cit. Nyoe ka lheueh kupeugah bunoe kon teungku bela kleueb. Man kamoe tok biya aneuk muda hana rhot. Ka peugah bak awaknyan. Man kupeunak nyan teuka kamoe sabe, hai awak kah nyang na inan. Aneuk muda hana kudupat lé ho kai tajok. Cit jak ngon ketua pemuda. Mak, bék neupeuhék aneuk droen teungoh buleuen puasa. Eunteuk malam, malam singoh sila neujak meuteraweh. Neupeuteubiet breueh siaré. Ngat ipeubloe untuk ibloe sie aneuk yatim. Lé ma aneuk yatim, idroeneuh peuteubiet siaré. Man lé yatim peuteubiet lom. Hai, lam Islam wajéb meuseudeukah kon preh tok. Fitrah keunong kaya ngon gasien fitrah payah boh. Na breueh dua aré rumoh jak boh. Nyan ban ukuran dalam Islam. Maka ci pike biôk kado tanyoe nyang yatim-yatim. Dari uroe nyoe tanyoe payah tapakèk pikeran. Ureueng-ureueng gasien nyang hana sapeue na di rumoh. Bèk tanyoe mantong pajoh makanan mangat-mangat watèe tabuka puasa. Bèk i rumoh tanyoe tok, na bèk keu sie. Masalah aneuk yatim nyan na pèng ijok lé peumeurintah untuk geubloe sie lé mai. Tapi nyang nan aneuk yatim, jih galak iteurimong seudeukah. Watèe hana ureueng sayang, jih weuek. Tangisan mereka berbahaya. Aneuk yatim meunyoe ka iklik, gampông nyan akan papa. Ureueng inong janda meunyoe ka weueh até, nyan berbahaya. Maka lôn harab kepada masyarakat nyang na di sinoe, bék na ureueng janda nyang klik neumita cara keu geukhém. Walaupun payah neuklik droeneuh. Cuba bék lé tapeupanyang, tapi miet nan. Ureueng inong janda watée hana lakoe langsong fakir miskin. Aneuk geuyatim, gobnyan fakir miskin, mandua geuyue peutimang. Teuma na ureueng peugah, "Meunyoe ka meunan Nabiya tapeutimang beumu sigoe." Kiban, hai ngat sigoe kontrak aju. Sama-sama tajaga. Nyan hana roh lôn. Hai kumita paké lôn, kôb geubalek doa lé ureueng nyoe teuh. Meunyoe andai kata tanyoe nyang muda-muda nyang gohlom meukawen, nyan jeuet poh keunan meungawak nyoe. Hai. Han ka patéh. Aneuk-aneuk muda nyang teungoh mita dara barô, aléh pih nyoe dalam suasana corona, moh ka meuhai, péng ka seumpit, peugöt peujanjian ngon awaknyan. Ijih ureueng inong janda, jeulamé ada hana, hana peue-peue, nyang penting lakoe. Nyang peureulée keu jeulamé, aneuk dara-dara. Teuma tapeugah bak ureueng inong janda nyan nyang ka jeuet keu peurumoh tanyoe, "Hai, nyoe lôn lakoe droeneuh. Teutapi nyoe ilôn reuncana keuneuk meukawen saboh treuk. Hana masalah, Bang, nyang bék neucre lôn. Meunyoe tameukawen ngon aneuk dara, hana tamah saboh treuk. Tameukawen ngon ureueng inong janda, hana masalah, sabab tanyoe sideumbui dua." Lakoe nyang ka na meusé ka cre ataupun ka meuninggai, hana hai. Dan na pahala tapeutimang ureueng nyan. Tapi beujujur lillahi ta'ala. Bék rhot gobnyan dalam salah, ngat na ureueng peuingat gobnyan, ataupun ngat na ureueng peuingat geutanyoe. Bék lé geutanyoe tamita peurumoh keu meunan-meunan. Seumoga nyang ha'ék-ha'ék meukawen, nyang keujeuet geuyue puasa. Pakon? Bék brôk akai deungon huköm Allah Taala. Nyan lagée nyan. Ha, jadi bék nyoe itai gata droe keu awak droe keu nyang muda-muda, bék mita dara barô bak internet. Meunyoe han sép paket roh meukawen ngon buah. Peurumoh bék peurumoh download. Bék lakoe, lakoe download. Pakon? Ipeubloe bak Tokopedia nyan hana soe tham. Ilik lang keu nyan bék ipajang. Nyan peungalaman gob nyang ka na. Bék roh geutanyoe, maka jih peureulée peundidikan. "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Allah neupeugah, "Wahai orang yang beriman, takutlah kepada Allah." Wal yakhsya. Nyan meunyoe tapeugah panyang aju-aju, wal yakhsya. Peue teuma makna yakhsya? "Innama yakhsyallah min ibadihil ulama." Na kalimat ittaqi, na kalimat khauf. Khauf makna jih ya. Takut, ittaqi, takwa, makna jih ya cit. Yakhsya, ya cit. Awak droe keu awak pesantren. Ci peubeda siat. Pat beda makna khauf, yakhsya ngon ittaqi. Ci kalon pat beda. Meunyoe teukeudi geutanyoe taikuti watée tabeuet, mufradat nyan tatupat beda. Dan malam nyoe bék tapeubeda nyan. Allah Taala neupeugah, "Takutilah, wahai orang yang beriman, wal yakhsyal ladzina law taraku." Hendak ditakuti oleh orang-orang yang beriman. "Law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Kalau seandainya setelah gata meuninggai, hai ureueng inong, hai ureueng agam, hai ma dan yah, meunyoe droeneuh neumeuiman keu Allah, beuya neuh, maté droeneuh, dzurriyyatan dha'ifah. Taraku, takeubah lam donya nyoe aneuk nyang hana ileumé agama. Khafu alaihim, takutilah kepada anakmu. Ha. Berarti khaf, meunyoe khauf, nyan takot keu makhluk. Khasya, ketakutan yang didasari oleh ilmu. Ittaqi adalah tulus takut, tunduk di ateueh perintah dan larangan Allah tanpa ada masalah dengan siapa-siapa antara tanyoe dengan Allah.